على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан езача хана духьал долхаш ха я вай гӀурбан бетта. Тахан 29-лагӀа дола ди да ЗулкъаӀдат бетта. Кхоана 30-лагӀа дола ди да, кӀиран ди, хьалхара ди хургда вай гӀурбан бетта. Нагахьа санна тховсара бутт хьахинна хабар хуле ховргда ма дий вайна, цхьабакъда дукхагӀа долча хьалехь календарь массанахьа кхоана сарахьа ма бутт хьахилац, кӀиран ди хьалхара хургда вай. ГӀурбан урс хьокхаш дола бутт бий, хьалхара ди кӀиран ди хургда. 20 числа цунна тӀатовже, гӀурбан урс хьокхаш дола Ӏид ди хургда. ЦӀаькха пӀаьраска ди доагӀа вайна, из белгалдоаккхаргда вай. ТӀаккха цу беттагахь дола дозал, дикал из хьоахадергда вай, амма бакъда из хьоахаделлехь хьалха чӀоагӀа вай лораш сехана денз цхьа къамаьл да вайга деш латташ. Фу аргда, шоана, аз дӀааллалца дезаш хаза хезад, из лазар тахан гуш даьннадац. ШоллагӀа шу да из лазар додаш латта. Из боккха ун бала ба. Тахан арахьа Макка, Ӏурра тахан дӀачухьежа, цига дар бӀаргго аьттон бан бий вай. Деррига хьажцӀен гонахьа гу боаккхаш лелар тахан 40 саг, 50 саг мара вац. ПӀаьраска ди да. Ӏуйре хьо ца вахача, Ӏаха моттиг ца хулаш хинна моттиг я, юкъе доазонаш оттадаьд, моттиг яй, нах арахьа лоралуш ба. ТӀаккха ер динца даргдац аьнна ала, сона хац шуга ала. Амма бакъда хьаяхараш лораш, шоана бовзаш ба, хьахозаш ба, боккъала хӀаравар хьаькъале волаш, кхеташ волаш саг ма вий, ший дезал ше лорабергбола моттиг я. Тезеташ саг йоагӀача метте, кхы масса долаш дола хӀама хьалха санна диза деце, хиланза даргдоацар дергдар вай боккъала. Сов тӀехьа даьнна долаш дола хӀама лергдацар вай, кӀезига лоралургдар вай, сохка а уханна, иштта юха чӀоагӀа денна из лазар, чӀоагӀа дукха нах ца могаш бар. Хьал сехана хьабаьхка лораш бар, тахан вай лораш, вай Ӏаьдало ала яхаш дехар ду цар. Кхы динца даргдоацаш хӀама яхац аз шуга. Цхьабакъда шоана шоашта хов, лорале яккх аз. Лазар хала долга тешаме хов сона, аз хьалха дӀа ма аьннадий, цхьабакъда Дала лораваьр лоралургва-кх цох, ховргда-кх шоана шоашта. Сехана вай мехка 41 саг ца могаш хиннав. Вай больнице лораш хьаяхачох 200 саг тахан могаш воацаш ва, чӀоагӀа могаш боацаш сохка хиннараш юха ца могаш хулаш латт йоах вайга. Дала ший элчан Мухьаммада духьа лорадолда вай. Из лазар, из ун бала гаьна боаккхалба вайна. ЧӀоагӀа во болх ба из. Ше ца могаш вола саг, шийгара наха лазар дӀадаргдолаш вола саг, боккъала дукха даха цӀагӀа Ӏе. Къаьстта боккхий нах лорабе вай. Юкъе царна тахан сога доазув хургдолча юкъе хӀама тоха аьннадар, из тха тахан хургдац аьннад аз. Цхьабакъда тӀехьа тӀайоагӀача хана юкъе моттиг йита, лорале, цхьан-шин бетта дӀадай ма лорий ер. Дала дӀадай долда из, Дала дӀадоаккхалда из вайна юкъера. Арахьа, нохчашкахьа дар шоана хаза ма хазадий. Из, сийлашкахьа дукха рузбаш совцадеш латташ моттиг я. Арахьа моттиг я, Москве чӀоагӀа унзара я, дукха моттиг я яхаш, из кхайкаду цар. ДӀаала йоах, дӀаала яхаш шуга дӀа ца аьлча, Далла гарга сайна бехк хилар-кх ер, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна, укх сахьате нах хьагулболча цӀаькха из белгалдоаккхаргда вай из. Вай езача хана духьал долхаш да вай. Езача хана духьал долхаш да вай. Из Зуль-Хьиджат бутт ба из. Къахетаме волча Дала: «إن الله عز وجل خلق الزمان», зама кхеллай Дала, «بقدرته», ший низ кхачарца. «وفضل بعضه على بعض بحكمته», цхьайоаха шоллагӀа йолча ханал езагӀа яьй Дала. Сенна яьй? Ший хьикматаца. Далла иштта лайнад из, Далла дикагӀа хов из. قال سبحانه, Дала йоах: «وربك», хьа Даьла, «يخلق ما يشاء», шийна лайнар хьакхоллаш ва из Даьла, ويختار, шийна лайнар хоржаш ва из. وقد خص عشر ذي الحجة, ер хьадоагӀаш дола 10 ди Зуль-Хьиджат беттагӀа, بمزيد من الشرف, Дала дуккхача сий долаш долча хӀамашка совдаьккхад из. فأقسم, Дала дув биаб, بها, цу 10 денца, لعظيم منزلتها, цун моттиг еза йоландаь. فقال تعالى, лакха вола Дала йоах: «والفجر وليال عشر». Ӏуйренах дув бу аз, иттача бийсанах дув бу аз, йоах Дала. 10 бийса ловш яр малагӀа я? ХьадоагӀаш долаш дола, цу дезача деногӀа хьалха доагӀаш дола 10 ди да из, гӀурбан бетта. فهي أفضل أيام العام, шера доагӀаш долча деношта юкъе дезагӀа дола денош да уж. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: «أفضل أيام الدنيا», дунен чу дезагӀа дола денош, «أيام العشر», хьалха доагӀаш дола гӀурбан бетта 10 ди да шоана. ТӀаккха фу бахьанца Дала хьакъоастадаьд уж кхыча деношта? Къоастадаьд, «لأنها جمعت أفضل أيام», денош, дезагӀа дола денош цун чу чудоагӀа, цу 10 ден чу. «وأكرمها», цу юкъе сий долашагӀа дар цу деношта юкъе чудоагӀаш да. «ففيها», цу 10 ден чу, «يوم عرفة», Ӏарафат ди доагӀа. Хьал цу 10 ден юкъе Ӏарафат ди доагӀа. «فهو اليوم التاسع من ذي الحجة», ийслагӀа дола ди да из, нагахьа санна укх бетта, хьагӀуллаш болча бетта 30 ди хьакхоачаш хинна кӀиран ди хьалхара ди хуле, 19-е число хул из. Понедельник хул из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيها عبدا من النار». Ди ма дац Дала жожагӀатенах дукхагӀа хьалхабуташ. «من يوم عرفة», Ӏарафат денал дукхагӀа Дала жожагӀатенах адам хьалхадуташ ди ма дац шоана. Вай мел йоаккха жожагӀатенах кӀалхардовла гӀерташ, вешта ялсмала даха гӀерташ ма йоаккхий вай, цудухьа вайна тӀехьа да из ди марха кхабарца, сагӀа даларца, дика хӀама дарца цу дийнахьа вай хилар. «وفيها», цу 10 ден чу чудоагӀаш цӀаькха ди да «يوم العيد», Ӏийд ди. «وهو اليوم العاشر من ذي الحجة», Зуль-Хьиджатагӏа 10-лагӀа дола ди да из. «وهو يوم عظيم», деза ди да из Далла гарга. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن أعظم الأيام عند الله تعالى يوم النحر». Деношта юкъе дезагӀа дола ди Далла гарга гӀурбан урс хьокхаш дола ди да шоана. ХӀанз гӀурбан урс хьокхаш дола Ӏийд ди, мархаш доасташ дола Ӏийд ди теркалдича, гӀурбан урс хьокхаш дола Ӏийд ди дезагӀа лоархӀ. «كما اجتمع فيها من أنواع العمل الصالح», иштта цунгахьа цӀена Ӏамалаш гуллу, «ما لم يجتمع في غيرها», кхычахьа йоацаш йола цу деношкахьа. Из фу дар? «من صلاة», ламаз дар дар, «وصيام», марха кхабар дар, «وحج», хьажол дар дар, «وصدقة», сагӀа далар дар, «ودعاء», дуӀа дар дар. Кхыча хана чухь вай ца еш йола Ӏамалаш цу 10 ден чухь чуйоагӀаш я. Амма бакъда укх шера Макка даха йиш йоацаш, наькъаш къайлад вайна. Дала ший элчан Мухьаммада духьа из хало дӀа а яьккха, Макка а, Мадинат никъ юха хьабеллал вайна. Иштта денош да уж, «يغتنمها المسلم بكثرة الأعمال الصالحة», бусалба наха цӀена Ӏамал хьаярца, дика хӀама хьадарца къахьегаш дола денош да уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام». Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал укх деношкахьа, цу деношкахьа, эггара Далла дукхагӀа Ӏамал езаш дола денош да уж, денош, солихь, цӀена Ӏамал езаш дола денош да аьнна хьоахадаьд. Иштта денош да уж, «التي يحرص فيها المسلم على التسابق إلى الله تعالى بفعل الخيرات», дика хӀамаш хьадарца ший-ший бусалба саг хьалхавала гӀерта везаш дола денош да уж. «وطلبا لزيادة الحسنات ورغبة في محبته سبحانه», Даьла везаргахьа безам тӀагӀоргболаш, дика хӀамаш совдоахаргдолаш, нах къахьега дезаш дола денош да уж. «فيحافظ على الفرائض والواجبات», цу деношкахьа парз долча хӀамаш тӀехьа лорадала деза вай, важиб долча хӀамаш тӀехьа лорадала деза вай, «ويكثر من النوافل والمستحبات», суннат долаш дола хӀамаш дукха де хьажа деза вай. Хьадисагахь дена дош бакъдеш, хьадисагахь мишта йоах, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш: «وما تقرب إلي عبدي بشيء», сона са лай гарга ма вена вац, йоах Дала, хӀаманца, «أحب إلي», сона дукхагӀа дезаш, «مما افترضت عليه», аз цунна тӀа парз даьча хӀамал дукхагӀа дезаш дола хӀама хьадеш сона духьал ма вена вац. «وما يزال عبدي», са лай дӀа ма валац, «يتقرب إلي», сона гарга воагӀаш хиларх, йоах Дала, «بالنوافل», суннат Ӏамалашца, «حتى أحبه», из саг сона дукха веза валлалца. Цудухьа суннат Ӏамал ярца, парз Ӏамал ярца къахьегаш дӀадаха деза вай. «والفرائض والنوافل طاعة إلى الله وقربى». Уж парз Ӏамалаш, суннат Ӏамалаш Далла вай дӀагарга дугаш йола Ӏамалаш я уж. «وهي في الأيام العشر أزكى ثوابا وأعظم أجرا». Уж парз Ӏамалаш а, суннат Ӏамалаш а цу 10 дийнахьа Дала дукхагӀа маьл лучарех я уж. قال النبي, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من عمل أزكى عند الله عز وجل ولا أعظم أجرا من خير يعمل في عشر الأضحى». ГӀурбан бетта доагӀаш дола 10 дийнахьа цо еш йола Ӏамал эггара цӀенагӀа яр я из, маьлгахь йоккхагӀа яр я из, цул йоккхагӀа яр яц, цунна цӀенагӀа яр яц, цу дийнашка еш йола Ӏамал цӀенагӀа я, йоккхагӀа я аьнна, иштта пайхамара цӀаьхнахьа белгалдаьккхар. «فالصلاة», ламаз, хьа ламаз, «ركن», рукн я из, «من أركان الإسلام», бусалба дина маьженех я из. Из Далла дӀагарга вугаш долча белхах болх ба из. «إذا صلحت صلح سائر العبادات», ламаз цӀена хилча, юкъе диса Ӏибадаташ вай цӀена хулаш. Дала йоах: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى». Ламаза тӀехьа чӀоагӀа хила, лораде, малхбуза ламаз лораде яхаш, «وقوموا لله قانتين», Далла духьал отта, Далла мутӀахьа долаш, Дала яхар деш долаш, яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вай. Пайхамаро сутара даьд вай, рукуӀ кхоачашъе, сужуд кхоачашде, Даьлах кхераш хила. ХӀана аьлча бусалба саг, «ليظل المسلم على صلة بربه سبحانه», Даьлаца йола гаргало цун хоттаденна хургйолаш. «والأيام العشر», 10 ди, «من ذي الحجة», хьиджат беттах, хӀанз хьабоагӀаш болча гӀурбан бетта 10 ди, «الثواب فيها», царгахь дола Дала луш бола маьл, «مضاعفة», совбоалаш ба, «للمصلي», ламаза латтача сага. «فرضا كان أو نفلا», парз ламазгахь из вале а, суннат ламазгахь вале а, Дала соввоахаш ва из, тӀаккха парзашкахьа а, суннаташкахьа а вайна маьл баккха къахьегаш чӀоагӀа хила деза. «وكذلك الصيام من أخلص العبادات لله تعالى», иштта да шоана Далла деш долаш дола Ӏибадатех юкъе дола Ӏибадат марха а. Марха а цӀенагӀа долча Ӏибадатех да. «فعن بعض أزواج النبي», пайхамара цхьаболча исташа йоах, قالت, цо йоах: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة», гӀурбан беттах ийс ди марха кхоабаш вар пайхамар. «ويوم عاشوراء», Ӏашура ди кхоабаш вар. «وثلاثة أيام من كل شهر», хӀара беттах кхо ди кхоабаш вар. «أول اثنين من الشهر والخميس», хьалхарча беттах ер, оршот кхоабаш вар. Хьал из пайхамар кхоабаш вар уж денош аьнна, белгалдаьккха хьадена къамаьл да. «فالصيام», марха кхабар, «مما يستحب في هذه الأيام», цу ийс дийнахьа суннат долчарех да. «ويتأكد استحبابه في يوم عرفة», къаьстта из суннат хилар чӀоагӀа да Ӏарафат дийнахьа. «فصيامه», марха кхабар, «يكفر ذنوب سنة ماضية وسنة آتية». Цу Ӏарафат дийнахьа марха кхабар дӀадахача шараи, тӀехьа тӀадоагӀача шараи хьа къиношта каффарат деш, къинош дӀадоадеш да. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах ший хьадисагахь: «صيام يوم عرفة», Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده». Цу Ӏарафат ден хьалха доагӀари, цу Ӏарафат тӀехьа доагӀаш дола ши ди каффарат долаш хьа къинош дӀадоадечарех да цу дийнахьа марха кхабар, аьнна. ТӀаккха могачо ийс ди кхоабаргда, ца могачо цхьа Ӏарафат ди кхаьба, е шиъ кхаьба, кхоъ кхаьба, шийна могар кхоабаргда. Иштта, «والصدقة برهان», сагӀа далар белгало я. Ай цун маӀан: «على صدق الإيمان», хьа иман бакъдолга хьахайт хьо сагӀа телаш вале. Саг сагӀа луш вале, дика оамал я шоана сага, хоза гӀулакх да цунгахь, фу гучадоаккх цо, цун иман бакъдолга хьагучадоаккх цо. «والرغبة في التقرب إلى الرحمن», Далла хьо дӀагаргавугаш, хьа безам тӀабугаш йолча хӀамах хӀама да из. «والأجر مضاعف للمتصدق في هذه الأيام», укх деношка, вай Ӏодувцаш долча деношка сагӀа деннача сага Дала луш бола маьл сов боаккх дукха. وفي الدعاء, дуӀагахьа, يلجأ المرء إلى الله, дуӀа Далла тӀатовжаш йола моттиг я. ويتضرع بين يديه ويقبل بقلبه عليه, саг дегаца Далла тӀавезаш йола моттиг я. فيستجيب الله دعوته, цун дуӀанна Дала жоп луш йола моттиг я. قال سبحانه, Дала йоах: ادعوني, сога деха, أستجب لكم, шоана жоп лургда аз. Иштта цу деношка дезагӀа дола, цӀенагӀа дола хӀама малагӀа да? وأزكاها ذكر الله, цу деношка цӀенагӀа дола хӀама малагӀа да? Даьла хьоахавар да. فهو يصعد إلى الرحمن, Ӏа хьоахавеш вола Даьла сигаленашка Дала лакхдоаккхаш да хьона из. Дала йоах: قال تعالى: إليه يصعد الكلم الطيب. Даьла цӀенвоаккх вай, Дала йоах, цу Даьлага цӀена дош лакхдоал шоана, والعمل الصالح يرفعه, цу Далла цӀена Ӏамал лакхйоал шоана яхаш, иштта хьехаеш я. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано цӀаькханахьа йоах: الذين يذكرون, Даьла хьоахавеш бола нах, من جلال الله من تسبيحه وتحميده وتكبيره وتهليله، يتعاطفن حول العرش، لهن دوي كدوي النحل، يذكرن بصاحبهن. Иштта вай хьоахавеш вола Даьла сигаленашка лакхдоал шоана, Ӏарша гонахьа из Даьла хьоахавар го боахаш хул шоана. ألا يحب أحدكم, шух цхьаннена дезаргдарий, أن لا يزال له عند الله شيء, шийна Далла гарга хӀама хилар, дӀа ца доалаш хӀама хилар дезаргдарий, يذكر به, ший цӀи йоахаш, ше хьоахавеш, Везан Даьла, хьо хьоахаваьв хьо, хьанехк ва, хьанехк даьчун воӀ ва, хьоахаваьв хьона яхаш, из Ӏамал сигаленашка лакхъяьле, Ӏарша гонахьа го боахаш хул из, йоах, къематди даллалца. Дала вай Ӏамал къоабалъяьчарех долда вай. Иштта فهذه تسبيحات وتحميدات وتكبيرات تصعد, Далла лакхдоалаш да уж тасбихьаташ. فتطوف بعرش الرحمن, Даьла Ӏарша гонахьа го боах цар. تذكر اسم صاحبها في هذا المكان, из Даьла хьоахаваьча сага цӀи йоах цар. وذلك من معاني قوله عز وجل, Даьла деша маӀанах да-кх из: فاذكروني, со хьоахаве, йоах Дала, أذكركم, аз шо хьоахадергда шоана. Иштта болх ба Даьла хьоахавеча наха кхоачар. Иштта Элчано васкет даьд: أن نكثر في هذه الأيام المباركة, беркате долча деношкахьа, من ذكر الله, Даьла хьоахавар дукха де. Даьла хьоахавар дукха де, فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد, йоах пайхамаро. Цу деношкахьа لا إله إلا الله яхар дукха делаш, акбар яхар дукха делаш, الحمد لله яхар дукха делаш. فهن الباقيات الصالحات, юхейисаргйола цӀена Ӏамалаш уж я-кх. وغراس الجنة, ялсмален сомаш уж да. Веза-воккха волча Дала цу хьадоагӀаш долча дезача хана чухь вайна из пайда баккха Дала товфикъ лолда вайна, Дала вай маьлаш совбаьб болаш, Дала вай Ӏамал къоабалъяьчарех долда вай. Тхьовра вай хьоахадаь долаш дола, вай тоба дале хьалха хьоахадергда вай из, чӀоагӀа дукха нах цамогаш хул яхаш лораш ба, тахан укхаза хьабаьхка ба, сиха хиннаб. Вай Ӏаьдало йоах из ала. Нах хьагулбенна ях аз, нахага лорале яхаш, цхьацца амар де яхаш къамаьл да цар дер. Аз дӀаардар фуд, хьалха а аьннад, хӀанз а ях. Укх чу мел вагӀар из хӀама хьахеза ва, ховш а ва. ХӀаранена ший фу де деза хов. Саг Ӏа е динца даргдац аьлча, духьале е отт. ХӀара саг ший-ший дезал ше лоралургволаш, телевизораш лораш хьайоах цунга. Ца гӀо, дӀаваха дӀахатта йиш я цунна. Маскаш хьаекъаш ма йий, маска елай аьнна хьахедаргахьа зе дергдац, вайна массанена маскаш хьаенна йолаш я, ше вагӀаш маска хьатӀаелча, шийна цо зе ца дой, юхе вагӀар лоравергма вий цо. Боккъала из моттиг ергья вай, вӀаштӀехьа доаллаш бесса. Вайцига цамогаш хинна нах сиха 41 саг цамогаш хиннав вайцига. ХӀара ден нах Ӏадбетталуш латт йоах. 200 гаргга саг больнице ва йоах вай. ТӀаккха дукха дуӀаш де яхаш кегий нах, 30 шу даьнна, кӀезига боккхагӀа кегий нах ба, иштта чӀоагӀа цу лазаро лаьца дуӀаш де яхаш, тахан а вайга васкет даь дукха нах ба. Арахьа нохчашкахьа, селашкахьа, Москве дар вайна телевизорчу хӀама хезадий. Аз дӀаала деза шоашта, хов шоана, боккъала, ший дезал, ший гонахьара нах лорабе хьожаргдар вай. Таьзет долча метте, саг йоагӀача метте, халонца даргдоацар леладергдар вай, ца доагӀаш, е хӀама дӀадаллалца, сов тӀехьадаьнна хӀамаш ца а леладеш, иштта е лазар хӀама дӀатӀехьадаллалца боккъала лоралургдар вай. Из аргда-кх аз шуга, дӀахо дар шоана ха ма хой, вӀашагӀкхийтача метте Ӏаламнах ма бий, Хьехам хьалхабоаккхаргба шоана, аргда шоана, пайхамара заман из мо моттиг хилча, пайхамаро доаладаь хьадисаш да, асхьабаша дийца къамаьлаш да, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла раьза асхьабашта хилда. НийсагӀа дар шоана кхетаде, укх чу мел вагӀар кхетаме волча хьаькъале саг ма вий, дӀахо дар шоашта ховргда-кх шоана, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، من أكرم هذه الأيام العشرة, вайна хӀанз хьахулаш дола гӀурбан беттагӀа хьалхара 10 ди лийрхӀа саг, أكرمه الله تعالى بعشر كرامات, Дала 10 лерхӀамца лерхӀаргва из. البركة في عمره, Дала дунен чу йоаккхача ханагахь беркат дергда цунна. والزيادة في ماله, рузкъагахь Дала соввоаккхаргва из. والحفظ لعياله, Дала дезал лорабергба цунна. والتكفير لسيئاته, Дала вонаш дӀадоахаргда цунна. والتضعيف لحسناته, Дала дикаш совдоахаргда цунна. والتسهيل لسكراته, валара хало аттаргья цунна Дала. والضياء لظلمته, каша боадо сийрдергья цунна Дала. والتثقيل لميزانه, мизан тараза дикашца дездергда цунна Дала. والنجاة من دركاته, жожагӀатенах Дала кӀалхарвоаккхаргва из. والصعود على درجاته, ялсмале чу Дала даржашка лакхвоаккхаргва из. ومن تصدق, сагӀа денна саг, في هذه الأيام العشر, укх 10 дийнахьа, بصدقة, цо сагӀа делча, على مسكين, миска сага тӀехьа, فكأنما تصدق على أنبياء الله ورسله, Даьла пайхамарашта тӀехьа сагӀа денчоа хургдола маьл хургба цунна. ومن عاد فيها, цу деношкахь مريضا, унахочоа зерате ваха саг, فكأنما عاد أولياء الله وفضلائه, Даьла овлияашта зерате вахачун хул маьл хургба цунна. ومن شيع جنازة, дакъа дӀадолла ваха саг цу деношкахь, فكأنما شيع جنائز شهدائه, гӀазоташ дӀабохка вахачун хул маьл хургба цунна. ومن كسا مؤمنا, цу деношкахь иман диллача сага дувхар денна саг, дувхар доацача сага, كساه الله تعالى من حلله, Дала ялсмале чура дувхарах дувхар ду цунна Дала. ومن لطف فيها, цу деношкахь кӀаьда-мерза саг хинна, е بيتيم, боцани, لطف الله تعالى به في القيامة, Дала къематдийнахьа кӀаьда-мерза хургва цунца, تحت ظل عرشه, ший Ӏаршан ӀиндагӀа кӀал воалаваь Дала кӀаьда-мерза хургва цунца. ومن حضر مجلسا من مجالس العلم, Ӏилма Ӏомадеча метте, дика хӀама Ӏомадеча метте, мажлисе цу деношкахь ваха саг, гулвенна саг, فكأنما حضر مجالس أنبياء الله, Даьла пайхамараш болча мажлисе гулвенначоа хинна хул ял хургья цунна. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьнна дош дагадоха деза вайна, хьоахаде деза вай. СаӀид бин ал-Мусаййибах дийцад, Абу ХӀурайрата аьлар аьнна, رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар аьнна: ما من أيام, денош дац шоана, أحب إلى الله, Далла дукхагӀа дезаш, تعالى, أن يتعبد له, шийна цу деношкахь гӀулакх дар, فيهن من أيام عشر ذي الحجة, гӀурбан бетта хьалхара 10 денал дезагӀа денош дац шоана, аьлар пайхамаро. وإن صيام يوم, цу деношкахь цхьа ди марха кхабар, يعدل صيام سنة, шера марха кхаьбача санна маьл хул шоана. وقيام ليلة, цу бийсашкахь цхьа бийса ура яккхар, дийна яр, كقيام سنة, шера бийсаш дийна яьчоа хул маьл хул шоана, аьлар пайхамара. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.